Twi ni bagwi. Nong twi tamon bwtwi problem tongmani? Chwng twi kwrwi, ma tukuya, ma nwngya, onek kosto wng thangkha twi ni bagwi. Da. Bwswk ler, bwswk balok khano twi maya? Twi maya, prai der mas wng tongkha, twi maya mangsi. Hwnkhe chwng ma tukuya, ma khiya, every osubida wnglai tongkha. O twi ni bagwi chwng tini omo ma kasuo. Tei current ni bo. Tei current bo je satta bai tongliya current. Sanja jora o kisa phai thangano tai hopung current se phaiya. Chwng tamo khai cholinai, chwng pahar tongnai borok. Ha? Norok mo bo jaga o kasulai tonglai tabuk? Chwng tabuk oro Baijal sub zonal bwskango chwng kasuo. Acha, norok bai kebo phai da malai phaikha? Kebo malai phaiya. Norok ki office rogo, Poddo bil rogo, Poddo moto Poddo bil office thangwi da saikha? Poddo bil office o 100 bar call khaijak chwng. Phaiya. Twi phaiya? Phaiya.